Ah! De pas gros. Ah, il est pas pire de garder son équilibre là. C'est qu'il pogne l'autre courant qui le ramène dans le rouleau. Puis l'autre, il est trop fort pour qu'il aille le chercher. Il pourrait se retasser le kayak. Ouais, mais le courant qui passe entre lui et le kayak, c'est là qu'il est trop fort. Puis tu sais, veux pas, aussitôt que t'en as jusqu'à la taille, là, pas capable de fighter. Écoute, le courant, il est fort, où est-ce qu'il est? Ouais! Ah! Tabarouette, là, presque eu. C'était pas loin. Lui, il descendait à votre place, là. Ouais. Ceux qui parlaient d'heure, là, les autres. Ouais.